Siit vist tuleb midagi. No nii. Nii, oota, teeme nüüd ainuseks ka pilti. Vassa raiskus, siputab raiski. Siputab, siputab. Tuleb, tuleb. Thank you.
kahvaga ise või aitan? Jaa, saan ise. Saad ise. See tundub päris korralik. Vaatsin ka, et mingi mõll hakkas kohe pihta. Ui, ilus! Kust alt? Ilus! Ära praegu sisse viska vallu. Jasku läheb. Kust alt või ülevalt läbi? On. Ja et on nii, et tasus tulla on jah. No võt. Oh. No? Jaa. Kalake. Kus sõrreis nüüd kukub lamendama, tead? Vägev. No nii. Teeme. Ei oska ju vasaka käega lüüa. Käsi läks ka nii limaseks ära, kõik see koigas kõik inni oli. Pöörik juba sõukast auge on ikka vägev välja võtta. Võt! Või pagan mees. Päris vägevast oli kinni. Nii, teeme pilli saada Marvile. Et ta tunneks ikka rõõmu. Ja saaks öelda, et tore, tore. Ja olemas. Tää kaalu või? Noh, võib ära kaaluda ka. Ma ei tea, kus ma siin. No, 2 kilo. 2 kilo. Poole vähem kui see, mis mu eelmine kord oli, see 4 kilone. Poole vähem või? Eelmine kord oli 4 kilone. Ma ei ta siia ämbrisse. Okei.